Kua hinga te kaiwhakamāori mō te hunga turi tuatahi o Aotearoa arā a Stephanie Awheto. I pāngia ia e te mate pukupuku taumata tuawhā, koia te tuatahi kia puta hei kaiwhakamāori reotoru e 30 tau ki muri, ā, koia tērā i para i te ara e whai māramatanga ai te hunga turi mā roto mai te tirohanga Māori. Nā, kia titiro whakamuri tātou ki āna takoha nui ki te ao. E rima tau a Stephanie Āwheto e tautoko ana i ngā turi Māori. Mēnā he hui, he tangihanga rainei, ka haere ko Stephanie hei māngai, hei taringa hoki mō rātou. It's difficult because I am the only one in the country, so I'm still limited to how much access I can offer to the Māori deaf community. If we don't have more interpreters, we are putting our own people out in the cold. It's our responsibility um, to make our places accessible. He take kua roa nei e whakatairanga ana, Ta e. Hei tā Stephanie Awheto kei a tātou anō te urupare. A kei roto i tō tātou reo te wairua, a te mana and so we have to be able to express all of that um, and, and that is I think specific training um, which is why I'm really um, passionate about having an independent trilingual interpreters program. E na iwi, e na hapu, tēnā tātou i tēnei rā o Waitangi. You could say Te Reo Māori Sign Language had its beginning 30 years ago in Stephanie's kitchen, where she'd have a cuppa with a Māori mate, the late Patrick Thompson, who was profoundly deaf. He was trying to tell me about um, a hangi was being cooked, but he used the sign I couldn't understand what he meant because I knew he was talking about food. So he said, you know, they, they dig a hole and they put the food in a basket, they put it down. I went, oh, a hangi. And the sign changed and he started using this sign for hangi rather than the old sign that was being used through the community for hangi. Ha, kahore, ko taku whakapae i tēnei wā tonu kua āta tirohia mātou i ngā nekehanga. The exposure's been great. I, I just, I'm waiting for the benefits to trickle down to our Māori deaf community though. Kua mahue ki muri nei ko te hoa rangatira o Āwheto, a rāua tamariki tokorima me ngā mokopuna 14. Ka whakahokia te taonga o mate ki te take o Taranaki ki Oeo marae. Moe mai rā e te māreikura.